Kalamäng on põnev motoorikamäng, mis sobib igale vanusele. Ja selles mängus tuleb siis neljas erinevas värvis kalad. Ja igas värvis on siis kolm kala. Kokku 12 tükki siis. Ja kõige lihtsam versioon on siis lapsel lihtsalt kogu rohelised kalakesed selle rohelise tokikese otsa. Et siin on siis kaks motoorik ülesannet, kõigepealt ta siia konksu otsa saada ja siis silmaga siia toki otsa saada. Kalakeste all on ka siis kujundid ja on ka täpikesed. Siis on ühes variantis võimalik mängida näiteks niimoodi, et laps peab koguma kõik ringiga kalakesed oma toki otsa. Ehk siis, et ta tõstab selle üles ja vaatab, mis siis siin all on. Siis on võimalus näiteks mängida niimoodi, et lapsed koguvad aja peale nii palju kui võimalik neid kalakesi ja pärast võetakse need ära ja arvustatakse siis numbrid kokku, et mitu punkti ta sai. No 1 plus 2 plus 3 on ju, et palju siis laps sai. Seda mängu tuleb siis ka suures versioonis. See on siis XXL versioon, vastavalt siis nii suur õng, nii suur kala ja siis tokikese siin taga. Ja täpselt sama analoogne variant, ehk siis neljas erinevas värvis ja igas värvis kolm kala. Vahva motoorika mäng kõigile!